Gal lai tah hijongle, tuni kho hin Chahsat khopi gal hung kit tan. Ama hi hile, loipau Bemang naopa ahin. Tuni kho a hi, amaho, aloi ho toh kihoulimna kan nei khom diu ahin. Hiche thu chu masanga Chahsat ana kihal thu ahin, iti pan na la uvam. Hiche ho thu a chu, kahung kihoulim ding ahin, ina ngailhah diu ahi o. Tua hi gollhang phabep khat toh mi kihou uvin, TV ga ave uvin, chomkhat kahung kihoulim diu ahin. Boi, nang min phabep sei ti. Lungoular. Ha? Lungoular. Lungoular. Kum ijat hitam? 14. 14 year. 15 kalhin de. Good. Boi, nang la? Lunminthang. Lunminthang. Na kum la? Tukum 15. Asa gol khat hiu chu la na. Boi, nang la? Na min ipi ham? Thangkhan Khohao. Ha? Thangkhan Khohao. Thangkhan Khohao. Na kum? Kibang chu kibang. Chahsat mama na na kho na. Ale. Ale masanga na. Chahsat ana kihal thu, ana kija in na, ana kimu in. Hiche lai chu, itip nana hi tai, na neo lai ham hilou, ipi ham nasei ti mo nang. Kum ijat hon hita dem? Kum 11 no ka jin. Kum 11. Chila a chu nana pan ta am hilou le, iti ham nasei ti mo. Chila a chu na, nana pan ta am? Ka pan lou. Na pan lou. Neo cha cha ni lai na. Boi, nang la? Nana pan ta am, pan la ta am? Kho huhdoh na dinga chu. Pan ka la nai lou. Pan la nai lou na. Nang ta khat na. Ale iti dan a, ahivang a thu chu nahet diu chu na. Ale iti dan a hitia chu hung kipan jing ham, athusim chu hin sei ti mo nang. Hung kipat dan chu na. Keiho het dan a chu na. Lai, keiho lou, ka pute lou ti le na. Ka pute lou a hi nanga Tangkhul phabep pi na. Na sei jep mo. Gollhang chapang hon na. Jachep ma china va an hal u heta ka ja u ahi na. Lai chu an hal nilhah uva chu nanga keiho mi hon na. Hei mi ho kisukhom uvin tin. Ajinga petrol pump na. Nanga nan jot pau chu. Aga hal u ahi a. Lai chu hung kiboi a na. Khosung an hal u. Khosung an hal na. Ale, iti khosung chu hung lut thei jeng u ham na, ating um lou ham ahilou iti ham nahet nam? Ating chu gollhang chapang themkhat le na. Nupi hoi a na. Atin u le songa kiseto na va hi. Atin lal jep va na. Ahung kinungkhin, ahung kinungkhin u le. Tangkhul ho chu lai hung lut be be u na. Amaho lang kisei le police jong na. NSCN jong hi a. Keiho chu KNA toh ho jong potdoh ta ahi na. Amaho chu chance lah na nei uva na. Blame fire ho bol u le. Upai nei talou na. Kicha jam loi. Kihe talou. Ale cha chu gollhang ho ahilou le upa ho umlou dan ham? Ati khoi, amaho hung lut ho chu na. Aga tingdoh thei ding chu. Hin sei ti mo nahet dan dan. Chi kum tah va chu jana chi jong um a na. Lekha sima potdoh mi tam tho in tin. Lai chu papi themkhat le gamlenga chi jong um na. Papi themkhat le gollhang chapang hon atin. Aching thei ho umlou a chu, hitia chu khat ho chu hung lut jeng u ahi chu na. Cha chu na jam jeng u chu na, nangho chu. Ken chu sahla kichi ma kache ne na. La chu chung chu bi pa na chu chung na pasal su wala main road na chu kiboi na chu ta mu chu. Abong kah le Tangkhul a tou no, abong kah keiho lang tou no na. Akicham na ringa chu thu ja sei vang ma chu Tangkhul ho lou an phat na chu kicham thei lou. Na chu songa kise tutu le khat. Eiho lang ho chun ahalal thim phat va chu themkhat khat na potdoh, potdoh le jolal thim va. Hung suh sim sim tin. Tangkhul ho la chu in hon hal. Mi vang sukha lou na. Mi vang sukha lou na. Mi mu le chu ima lo lou na. Thil akilah nom le akilah uva hal nom na. Dukan ho chu thil akilah uvin tin among na. Dukan a thil ho jong chu akilah u na dei dei. Gas cylinder. Cylinder ho jong aput u kimu chu na. Chu chu kikham thei talou. Akham dim talou ta chu. Jam jo. India jong amu chu na. Ti chu, amo ve jing dan ta chu na. Ale amaho tup chu in ho hal lha ding bou chu ham? Amaho chu in kihal. Ipi ham atup pen chu? In kihal nang le potdoh tauvinte ti la, ahivang a chu. In kihal vang a chu eiho jong, jong pi lo na ga mai na kidalha nom lou, ki um thotho na. Amaho ni ma sei chom lou. Ale, khosung mi ho chu itia hung lut uva hina ong, khosung mi kati chu, pam a um ho na, gollhang ho, upa ho chu, itia hung lut uva? Ale hung lut lou uva hitam, cha chu. Hung lut. Amaho chu na. Keiho relief camp a ka um jou lam peh uva, ka hung lut lam uva amaho chu lut chim a. Relief camp chu hoilai ham? Na Assam Rifle ho koma na. Assam Rifle koma na jam lut u na. Kho chu na gal vet tho jing ta chu na. In chu abon a hal lha uvam? Iti ham? Hal lha uva dang. In a mi amaho chu hal lha lou na. In a koima um lou lou ho chu hal. Ale, lha ijat tabang khosung na dalha uvam? Cha chu na het uve. Lha ijat? Jan khat bou na dalha u na. Jan khat ka dalha uva na, ajing a ka nung che peh peh ta chu. Nung che ti chu in ho na kithah sah u na. Ka che uva na. La Lenpur dunga camp ho ka sah uva, lai uva ka che uva. In nei ho chen uva che ana. Lai chu in sa ho nga in hung sahpeh uva. In neocha cha ti, in neocha cha kisah na, lang uva kah bana kisah ho lang cha. Lai uva chu mo chen chen. In hung thah sah tokah uva ka mo chen. Ale cha chu, Tangkhul ho chun, ahilou le khat ho loi chu, in ho chu suhset ding ahung got kit uvam? Athu na ja uvam? Hung le hung talou piu chu. Amaho kiphat lam tho uva na. Chomkhat chu thipchet na. Ale cha kona chu, ale tua in hin lai in hin na. Cha chu ana suhset uvam? Ana kisuhset lou na, chu in hi. Asuhset ding na na. Ahal ding a hung na uva hi na. Ka u Bema hi, chi room a hi na. Pangin tin air gun a na. Adoi le. Meithal in doi ve tia na. Jam, ngai suh jam uva na. Ngai jam. Cha jan hoi doh chu na. In na. Eimi ho in le, Tangkhul ho in kiman ho chu ahal khom u le, amaho in la mat le jila chu thil ho te se uva na. Na chen khom u ham iti ham? Nang kimat chu. Ka kimat. Kimat in tin chu ate se tho uva na. Nam thil man tam tam ho chu ate se uva ba le an dalha. Ale, khona langa in ho kho tha angen ta chu na. Tua hi kiboina ho, ithem ho um ji nalai em? Um ji talou. Ale, tu chu, cha kona chu, ale, akichau doh pai pai um e? Akichau doh na. Kum khat kum ni a akichau doh jong um a na. Akichau doh pai pai um. Akichau doh pai pai jong um. Mi lhom jep tai, masang sang mi lhom jep. Tua vang hi boina chu um da tan tin, boina ho ipi le hoi koi hile, boina ho um le kipang jing tan tin ati ve. Ha? Pan la di jeng na. Khosung ven na dinga na. Hichu la. Chu hi, cha chu neocha cha hin lai u chu na. Na, itia pan la lou na, na kisel le le ji phat lai tau se dia na. Tua vang hi bol jeng ni ti ta chu na. Di chu, ka lungdam a. Ale tu chung Meitei ho boina hi, na khu boi am, iti am? Thu kija dan a na. Nui lang lha lang a torch light ho na, torch light va ho. Thingnoi hung potdoh am, cho tabang kija hi a na. Ahung potdoh e, kichat chu hilou a na. Va akimu e, ati chu ya boi vang chu umlou pi. Ale, i khat, hilai Chassad khopi hi la na. Meitei kho ti da veng ti da kinaina pen um am? Umlou. Umlou na. Tangkhul ho a, Tangkhul ho gam tabang. Tangkhul ho to, Tangkhul ho ngen chu na. Ale tu chung chu Christmas na man uve? Nang sei te mo. Ka man lou. Na man lou na. Houin ho beh na kai lou o? Houin ka kai u chu. Houin na kai u na. Masang banga lenkhom ho um talou na. Ipi lung na gel e, nang sei temo. Masang banga Christmas a lenkhom ho na kibol a na. Nomtah in kilen tua kimang thei talou hi, ipi na ga gel e? Phamo na sah lheh jing am sei temo. Phamo ka sah thei. Khovei hilou le tukum hon kibang tan te na ti am? Khovei chu phat lang. Kiman ta. Hoiya na kai ham school? Isa a chu khoi na. LMA kiti khat um. School ong. Class ichan um am? 10 taka um di chu. 10 chan. Tukum 10. Nang class ijat hi? Khu, tukum 8 ka sim. 8 na sim ding. Oh. Ale phai e na. Ale nangho jong nasatah in pan la uvin lang na. Naloi ho jong guhthim cha kihou ngai chu. Tabang dinmun hiteng pan la ding hi. Jam lou ding tai tua, eiho gollhang hitai ti khat na. Na kitil diu chu. Tabang boina um le pan la ding hi na. Thi le hin gin lou a pan la ding, khosung huh ding, kho huh ding ti na. Ahi aphai. Ale tuchung Meitei gal a hila na. Akho akho a hilou le area a hi volunteer aum in na. Nangho training ho nabol uvam, sei temo. Volunteer a najao uvam ti ho na. Thuboi kipatna chu na. Duty pu jong um a, tu dunga vang hi um talou ti. Anga uvin tin na. Ipi jeh a anga ham vang chu kahet na na. Kei gel a hi kiginna mai mai dingin na. Training hi lau le kati chu. Khosunga, no, training eikilah pi le ti chu na. Oh. Ajeh chu training kibol louna hi kho chu a safe e tina hi chu na, alangkhat a chu na, aboi poi tina hi chu na. Ahivang chu training ho kilah hen lang kiging le ti hi chu na. Oh, phai. Ale, hitabang chun training um ding hi tile na kigo dem? Kigo jong le, ti sei dam. Lekha sim le lai kihi a na. Insung mite um da mai thei helou hi a na. Vang chu kei vang chu ka thanom tho. Lekha sim lai hi jong le gam le go hilou le khosung huhna dinga chu na. Pan ding ti chu na. Dia. Maipu nang ipi na gel e? Nang in ve lang sei temo. Training kipe ding hi na. Um la jao nom chan na tile na jao dem? Chong ka jao nom. Ka inkote nom lou me te va che. Gam le nam ka ngailut ne ka jao nom. Dia chu. Tulai ta. Keiho loi, tulai ta. Nang ve tung. Thal kap ding lai ta ka thanom ve. Ti che. Thal le kikap kha lou in training kila na kha ve to, thal le kikap ma lang le ilung jong li ni te kati. Tia. Thal chang jin jong kija kha behseh lou. Thal chu ipi thal ho kho nati ham? Ke ho tabang na. Ka test na. Kiven na ana. Ni, aphai. Na kho uva hi, gollhang le nungah hoiche tam jo e? No het dan a. Gollhang. Gollhang lang jo na. No gol hi na tam tho uva? Midang thang dinga tam loi kahi ta na. Lang, midang mobile. No, Chassad kho toh kinai na kho, eimi kho ipi ipi um ai? Kei hi ka het kha lou a na, hin sei temo. Maipu nang hin sei temo na het het. No, Chassad toh kinai na sisi na. Hin sim lha temo. Min jong het nom le ka tahsan a na. Kei jong ka het lou lai chu, Chassad ti chu ka het jeng a na. Hilanga ka hung hon a chu. Eimi khu kan ho pa hon um thuai chu ima kihai gam ta na. Lai Chassad khel a ipi khu um am nang sei temo. Lhakhan jong um a na. Lhakhan. Lhakhan. Khoneo ham, khoneo ham? Khoneo ngan. In ijat tabang hi ai? In lang chu 50 dong. 50 tam tho chu na. Adang ipi, akinai ipi um am? Lekhen IC le na. Phaiko lang, Molnoi lang ho. Aban le Molvailup ho le, Maokot nei le. Laipihang hi ana. Laipihang hi nai cha khat na. Anai pi. Ke ngai jo na le, i jo na leng na. Minute 15 tabang kijo na na. Adang hi Lancha. Ya, kiang ka het ding lou jo kong vang ngai. Ai, khat, chi, Chahsat area hi na. Ipi kiti ai? Chahsat area kiti jeng ham? A area min chu ipi, iti kihe ai? Hilang hi. Na het lou. Area khat min chu um te di chu. Na, Bungpi area ti tai ma khu na. Chi chu na het lou na. Ka hoi chu ni ko sa ai na. A hop lou, hop lou pi. Lam a ka kikhen u ya na. Lam. Chung lang veng na. Lampi a o. Na, amo na, Molvailup kom cha khat na, khu khat um in tin na. Chu Molnoi kiti in tin chu Molvailup le Molnoi ho na. Kolgam le Phaigam ki boundary na te va chu lai chu kinai cha khat na. Ichi le minute 10 khat ti jot te nga na. Nai cha khat ji. Ale. Chu ei mi ho chi Kolgam boina chu la pha lou na. Amo chu Molnoi cha na che, Dilpi Mol kom cha khat na na. Che mo cha. Dilpi Mol to kinai cha khat. Ale Chahsat na khu hi na. In ijat tabang hai? Na het no. Ipi adih chet chu hi jong le na. In 100 ho vel ham, ile ti vel ho ham? 100 ho val di chu chu ja. 100 val di. Ei, hi 100 val kai. Ale khu lin chu la na. Kyo, khu jong khu 100 vel hi a na. Khu lin tho ai ta chu 100 chu na. 100 vel hi vang a na. In phabep pi hi koima chen lou na hi na. Mi hi atam jo um lou chu. Akichun doh na. In mun akiva um. Koima um lou na. Hoi langa kichun. Khosunga um lou ho chu hoi langa um jiu ham? Oh, Lamka, Lamka ham, Kangpokpi ham. Kangpokpi ham na. Ale, chuchu ahin, lai, gollhang ho toh hin kong Chahsat thu hin, ipi thu hin, ka het nom ho kan kidoh ahin, nahon het diu, nom diu ka tahsan in, hichu ahin. Seikhel a um a hile, ana kingaidam te, chuchu achaina kan sei ahi.